Poilano joto channel na hambai ang tabo ani bumung kha Dhon Kalai jompoi jolani men hingke ang tabo press of haimani ani mungtui onek viral ongkha samung tomung roni ongkhana actually men hingke jolimani karon noi ang je Michael songno borong ni viral ono nugui joli oisi borok masabai kok salaimasi borok ano viral khlairo viral khaimani na hai bro ano kusta netaro ano joli jang na kuno phanong na aboni karonoi no hoisoi ke bro viral khlairo engke ang song ang to just maharaja na khabai khubai na hamjagi bu tong ang tabajra ti himai bu tong tam no jani jole ba no ba haiba khaika kuno sabai maliya muktri bu maliya kuno maliya oi tong khang engke sabo jane nangjagai tongkha engke actually main fact jole mani karon kha Michael ongkha kaisa borok IPF tio tongpuro Tipra Mothani nok hok songnai Michael number 1 tai boni norok audio footage bu nogan o channel je kuno channel no pura nongnai boni photo nongnai bepang nongnai norok naidita ani de saya boni de saya o audio footage no nugui siang belai tension nongai ko kaisa satano ani aro viral ongkhana asuk bai to ang ordinary borok no to borok khaine ni ko gya karon Michael ongkhana hani bo Tipra Mothawo Bwskango si phai asuk bai si tabo hoirani bu khaijau ka Michael bo erom je borok nai di norok video footage nongnai boni tamo nongnai bono ba sabo jane pot ba asuk tabo gang khanaka high rank result na kusta netaro ba bono teijagai ketei thailik teijang ma haida teijang jagai ba pot barikha actually bo hai Michael no pot rikha ke tai bu Tipra sini Tipra Motha ba tam janong nang pala malia rikha ang ba ordinary borok ba tamo khainai tamo khaya sai manjaya hai pan Michael ongkha ekdom gundar boro phaibo ama haino naidi boni je samung sanai 25 lakh sano bena 35 lakh sano naidi nai pai jotono sadi tai kaisa kok ke hai 3-4 jona je leader nei je songjang nai rok na hoi borok sak da songoi na ka amlang sai malaya bono kha tang sai malaya bo BJP dongkha Tipra Motha dongkha na hoi IPF ti dongkha bono tang sai malaya no somoyo ka to yang diliwon nogo parawo khabano IPF ti robai tongo boni bang kaisa viral khlai purungan mana viral ya je true fact je paran boro kok samani amo wang khairi huano songoi si ang ma bono malia je digi nokbar siba eng de boba sibi tongja ka hai ka ba phaina ka ba kaham ka phaidi phaiye bai hai ka no nokjagai tongdi politics highwaisa ka tamo ka to sini bagai je maharaja ni bagai onek sung khap sak tharai bakha thai rewoi himani ama haikani himteng bobo kaham keno sung bono kaham kano yang welcome ribo haiteng jodi sano suspend kaipa nang haipano sini maharaja ni bagai kang jan parane rewoi no himnai boyano je sapa hamteng nang karipa hamteng tongipa hamteng thai nangka thai berenai phan nangka phan berenai sini maharaja ni bagai maharaja bo okong no sina ang sabo bo siteng je ang aro indirect babe kok samabo siteng tai koyeng masa ge je hamnai bo haino bono bangani dara haikano nuko ageni je dara haikano nuko bo chang bai tam jane koro bo saya nugui phano hai hoibo hunya abo ang onek cinta karon ang bo becharai phangchino loss kano tong borok siani against khaima rokang belai dukhu nangkha asu bumung kai tang kok sarak leya je okra sakra no ba bo sak bo saiman mansiteng ta je bu phayong ta bo sisi sono tong
bau naithung angba tamo kono posobo korai posobo naya posobo hamjagya boi hai dan khaide ka khayo boi hayo phaigra de ka phayo ani ba tamo oprad ba ongkha asuk jara teiba ambagi nangomo press meet khayo je bisar khaine korong ba khayoi yang Michael ni da sayang ongkha ani je viral ong mane Michael ni tini bisi bak tongkha Michael ongkha boni proof soho angri wano bo wanjinano je rang sanmani jemon dealing khaimen pura proof soho nai ang riwoi sasi boni kuno action na jage angkabo to patini ব্যাপার ano normal borong no ba bahika khaika amo wangani cinta kaisa tai borong ro botong nai help khaine actually Michael sono to prai ekmas si ongya khona phaiman abrong is important oi tong ongke bahika online nai di jotono je sung maharaja no thanchani mare wa hamjang mane mo da ani ba ongsi amo wang kaisa dukho ongkha dukho mane hai je borong no ang tras khai borok si ama hai khayo hongka ba ang belai dukho no Michael no je bahai ke ba pot relay connect high rank rok ba ang kuno pala maliyata engka jodino viral khaine rok bo babi do khaika na hoy haine mistake do ongjaka ang borok no je na karsano